Jang mini phai hiniar ni ko kasar po picnic spot adung Kithitang abang arpum kelong. Kuthi PLP school asai hemalong kapang thira sai kedeng. So cheng thenta constituency ke parlo Rongmongve hidiso ahavar ka cheleng Tovar ki mimide da jok rada tum kisung ka chetong nang. Kacheleng avar sai ke pajoy pon jia phan pura dolong ka salam pon jia phan CM arideng pen Kechesikpon boma phuthak nilib ahavar rat CM aphan ka chorupon. KPLT CYL pen KSA atum songthom cherapet pen Karbi Ok Pru phan hiru ke rotpon. Kardom pini prime time thanbang pini limalin timung pi non arjei thai bertang ton pen. Amreng MSC constituency arlo Kithitang police station ke parlo kokasar po picnic spot adung het harlong pharlalong inut pang thek Kithitang arpum kelong. Police atum kapachinia teng ke labang so Kithitang abang arpum amreng arong asor langka chinglo phan ke wang hutsi ke thek damlong lapen nonamat postmortem aphan Diphu Medical College and Hospital an palidam popusi Kithitang police station OC longki tero na hin pen thanang pachini dun adun thu ki thia bang arpum ajirding open ajok kangjir ki chusi thek ponlong lapen araje mate komat ko sonpu pang thek ponlong lelang pota OC teron pen putho thanang pachini dun. Bureau Report 365 News, India. Abatay vot kilika porlo te asong tin racharya song atum development na phuthak rada phan lamchak chi pipon bom lapen haided lote kateng ni pon asonsi so cheng thenta MSC constituency ke parlo Rongmongve hidiso ahavar ka cheleng jia Tovar keheno pika jok hidiso arada tum penang an kisung chetong ponanglo lapen kisu ki un eka chelang dama phan ke pon ke wan punon ason rong rupa phan ka paching thur pon ja sai ajaton keroi ke wan punon kai keta akisung chetong ponang athe sarkar hin pen kerap mate kang hon pon kapang kriwe asonsi thek ponlong pinpur me hidiso ahavar pen Rongmongve an ka cheleng jia Tovar ta non puta ke klem patang pipon pelang lapen akapreka rong pen chedam chewang jia phan puta misen Tovar selam pon pelang lasi puthot hawara ratatum labang so kisung pen kapejok ponjia puthak department mate Karbianglo Autonomous Council ke theki dinga tumaphan ninga klong pen chuning ri pedopon Rongmongve pen Dilip Tokbi 365 News India. Jang mini phai hiniar ni por phai sir kebra chitem malom pen West Karbianglong district Kuthi PLP school asai hemalong kedam tang jang mi siar ni mate non hejong MLA election vote ke jok pon jude da phi school asai hemalong ke ter ke er theklong si Kuthi piari so jang atumpen jasemet lokacharlia sai hem kapang thir jira ke nang sot pu matha pon si tongse kot pen chingrum si kapang thira sai deng pon pinpur pon mereng ke lok pen lam ke jong pon ateng education is our backbone pu langdam lote lokacharlia sai hem aphan aman ki pia ke nang sot lapen adun thu langdam lote vote ke jok arni parde da phi lokacharlia so mara tuma phan kapang thira sai kapaklem nang lapuson thek pon long pulotang te ningduk meme mate chingjin so meme lasi lapuson imu mara tuma phan jongsi kamatha doli pute vote jude da phi doana sai hem sita mek kapang thira ke nang sot la swajok patumi Kuthi pia rongari soi jangatum Kuthi PLP school asai hem kapang thira sai dengpon tumpu Kuthi pilong PSC ni 170 pen 170 ba right wing la pen left wing itum chingrum pet man sitini kapang thira sai dengpon lo athe penap dilo de school staming ku pon pola so school along stami somar tum kachari saming thirjir penadak kedo ke thak pan ke chinglo kachari samedak isi mesen aldam ladak charli polong po ako ladak man itu misi abirta pangdak paning tung along tina PS long stami non dak nili tuma PS long son sepang thirason along tin stami pang thir pone ji phan sinili dong kamukam pen Kelvin Terang 365 News India. Nilip constituency ke parlo nilip block asai hempen chikoi not thengpia dolong ki thu eda jok CM tuliram ronghanga hin pen mate department asor phan akimi mesen ka cheleng pon jia phan dolong paselam pon jia phan ke toy pon ajok nilip hawara rat ka churu ka pachir pon pinpur me kedam tang ningkan ko an pen ni nilip block asai hempen chikoi not thengpia dolong aningkan mate arta ki do ajok thengpi thu et si jang thanglo lapen jo pe dap karbi lapen kapre kheiso tum ka cheleng ki sungnang jongpon me labangso dolong keheno ajok borpung borlangso sarihuti warprok jongpha lapen akhoi puta aradatum penang an ka cheleng sungnanglo lasi halabangso hawara radatum aphan
CM tuliram ronghang kisung ke boyalam chini pon pen dolong kasalam pon japan Kechesikpon aputhak hawarara datum suri surya kardom la peningkang sampar pigajok kechoro pajirpon Nilipen Mosasteron 365 News India Nilip MSC constituency ke parlo phonglang so mate Kalyania Roy haku pisar phusar pen nang keja bomason nonowe kimia tumta pisar phusarang thun pen wang bomsi pachun thunang ji pu mathasi Karbi Student Association Nilip Aropen rangrongpi lapen Chingri Youth Association Maipu Jersong Tokbi lapen KPLT di Phumanja area commander Probin Rongpi mate keter song thomasong Chingrumsi Ok Pru Saya Phanpura Chisik Chedang Pangchengponlo labang so Ok Pru Saya Phanpura Patumi pen han birik pu eson hiru kerot pon mate kapangrum pon asai sitami pangcheng pon lo. Lapen labang so oki prasai kapatir pipon song thoma songja tum ke than pachini pon atengke han birika hiru pangrum pet pen toning koyan bak chisik ponji lapen akhoi puta ghada lompen si ruboke en ponji. Jang mia chikloda porphainer kep malompen puta thanang pachini dun. Aduntu local MSC Pobitro Rongpia hin pen setami ningke me pen cherap cheto dun lopota CYA songja jersong tok bia hin pen thanang pachini dun Nilipen Mosasteron 365 News India Nilibarat lapen ka benglong rat khanta non ke bangji tarik chokani nilibaha warlong Karbi Ok Pru matela fishing festival la so program ke kelongpon la Karbi Ok Pru la ke nilibalong la KPLT KSL pensiwai chingrum pet pensela so program deng ponlo la segi pruya dim bangke la kalyunia roy hiru nange bo ya dim bangke la ke khoi bota la pria mohorlong pensinang bo po apo bangke bajina ke pensi hiru bang jo ponpo la se kado ka wela nile barat doana phansi tamme ke bang pet pen si ningarong ke chipi pen ke bang pet ji phansi kado ka we phanta chini to kedam tangan kana sontak taksi piningan kan same Karbi Ok Pru hako pen da Kithitang doko ka pot si pining le thot same nitum nilip ahavar along nilip CYA lapen KSA lapen KPLT song thom chelang pen si nitum pining le thot same bang so Karbi Ok Pru nitum pachun ponpo ki prujia dim na ke akhoi pota klamlong pen si nitum ju ponpo lapen pru ponpo asi nilip arlo along kedo rapet korting jur sarlar sarmar do ana tuma phan same nang litum alira cham nangki pidun pen nangki chejeng dun jia phan nangki dun jia phan lapen ningarong rapet nangki pidun jia phan sinang litum phan chun republic lo lapen pining abang ke nang litum oglong le de jila bang mathari pining ke nilitum ahiru ge thik ma si 10 ton hiru si thik kon lo lapen kipasi jia tractor nitum hum thom thik kon lo lapen ok le long le posita menang litum chikung abang ke nang tum hem che ponun is set an long ji nitum lamchak nang pipon lo lapen nitum bor ipon lo nasi lapen nilip MBC Pobitro Rongpi sambe Karbi Ok Pru amen pen lapen Karbi Ok Pru aphan kaching hon pen alang li nitum ayut aphan kaching hon pen alang li 20,000 alang li tum aphan ang pipon po lapen apa jerpon po ni tum aphan lam chak nang pilo asi kado kawe stamela April 7 tarik ani bangke nilip arado ani tum chesong pet pen tum ningarong chipilo nang ogri pon nang lapen long ta long pon ji lasi nang li tum aphan ni tum song thom pen si chelang pen sinang li tum aphan than pachini lo lapen chuning ri Pinia berta kelapuan sekang ton iglo arni kemi kardom